Nereye gideceğiz şimdi? Selamünaleyküm sayın dostlar. Biz şimdi kampa gideceğiz. Allah izin verirse inşallah. Allah'ın izniyle. Nereye gideceğimize karar veremedik. Bakacağız şimdi. Hazırlığımızı yapalım da. Pilot tekerleği bozuk olduğu için maalesef kullanılmıyor. Ancak bu şekilde kullanacağız. Onu yaptırtmadın, yaptırsaydın ya. Arkayı indiriyorum. Arkalı indiriyorum şimdi. Yani önce arkaları indir. Pilot tekerleği bozuk olduğu için ilk önce arabanın arka tekerleklerini indiriyoruz. Ondan sonra arabayı yanaştırdıktan sonra çeki demirinin tam altına hizalıyorum. En son ön ayaklarını indiriyorum. Çeki demirin üstüne makas tam oturuyor. Böyle işimle arabaya getiriyorum. Gel. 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 Yavaş. Yavaş yavaş gel. Az daha gel. Gel. Öyle şekilde gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bir daha. Yavaş. Kurtarmıyor mu? Azıcık daha gelebilirsin. Alt Daha hafif sürüyor. kurtarmıyor galiba, değil mi? He. Az sürüyor. Şimdi gel bakalım. Gel. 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 Tamam. Öyle kal. Çok güzel. Maşallahım var.
Yoruldun. Yarım yarım indir de. Ne oldu? Sağ olun. Ben hiç bilmiyordum. Allah nasip ederse bizim. Ne oldu? Oturmadım acaba? İyi mi? Şu an kapat anne. Haydi bismillah. Alabancık maşallah. Ne güzel. Ne baksana sen.
Evet, şimdi sularımızı da doldurduk. Arabayı da boşalttık. Kuruluşu yapıyoruz. Kurulacağız buraya. Gözümüzün alabildiği yer orman. Her taraf. Çok güzel. Şuna bak. Ne kadar güzel ki ışıklar, şeyler. Telefonu çalıyor. Evet. Telefonu çalıyor. Evet, şimdi karanlık kaldığımız için ateş yakamıyoruz. Orman kuru. Sobada yakacağım ama yine de insan çekiniyor ormanda. Tüplerde yapacağım. Amacımız yarın 4'e kadar kalmaktı ama maalesef 6 oldu her şeyimiz. Bu gece biraz oturacağız. Keyif yapıp döneceğiz geriye. Telefon geldi. Maalesef. Biraz canımı sıkıldı, moralimiz bozuldu ama yapacak bir şey yok. En azından bir keyif yaparız, akşam keyfi. Sağlık olsun, iyilik olsun. Çay suyumuz da kaynıyor. Sularımızı da doldurduk. Sularımız nereden geldi? Hazır su değil bunlar. Yerli su. Yerli ve tadı çok Topraktan. güzel. Toprak suyu. 4 bidon hatta 5 bidon doldurduk. Ya onunla şimdi gidiyorken ala gideceğim ben. Yok mu yiyeceğim? Ala gideceğim arabamda. Onunla çok iyi çay içmeye falan. Zaten gelecektim buraya suya. Neyse. Tamam. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu bakayım? Araba gitti mi? Bir tane çıkar yeter. Gözümüz sana çıkarsın. Bakıyor mu? Görmüyor musun? Evet ya. Tamam. Bunların kemiklerini atmak için çaydan bir şey getireyim mi? Yok, atıvereceğiz ama. Ama en son atalım. Kamera şimdi çekiyor ya. Şimdi durdurayım kamerayı.
benim sevdiğim helvalı fıstık. Evet sen seviyorsun diye aldım. Dik dik ona. Ben sana bundan aldım. Krokanlı fıstık aldım. Bak bir de fıstık. Tadella aldım sana. Fıstıklı da geliyor. Fındıklı bu da. Ha. Ha. Şurada fındık mı? Yıllar önce bunlardan satardık, keserdik de. Anaoğul kampımızda. Normalde bu gece burada konaklayacaktık fakat işten gelen telefondan dolayı maalesef birazdan toparlanıp gideceğiz. Birkaç saatlik de olsa bu kampımızda hayırlısı böyleymiş diyoruz. Bunu geçen koymuşum ben bunu. Çadır olsa çadır topla. Abi. Gece çadır açmıştık öyle. Yeni aldığımız zaman. Her şeyde bir hayır var. Ne yapalım? Biz de ne güzel etli ekmek yapacaktık. Yine yapamadık. Geçen de yapacaktık. Yine yapamadık. Nasip kısmet ne zamana ya? Her şeyin bir hayırlısı. Karavanın içi sıcak da ayakları üşüyorsun. Terlik alsaydık olmayacaktı. Annem birer gimterlik alalım buraya. Hatta 3 gimterlik alalım. İki giyim erkek alalım, bir giyim bayan alalım. Hatta 2 giyim erkek, 2 giyim bayan alalım, eve de alalım. Çikolata mı yiyeceğim? O zaman çikolata yersin sen ya, fazla yiyeceğim. Ben aldım çikolata kendime. Tadelle. Neyse en azından sularımızı doldurduk. Aynen. İyi gündüz sosunu dolduk. Radyo nerede bizim? Burada. Açsana bir çok konu. Şarkı açarsak telif hakkı yer video. Ha evet. Niye? Ciddi. Kuşum benim bunda da şey var ya, ağır geldi bana. Bunu da yiyemeyeceğim. İstersen bunu yasını onu aç. Çayla hayır. Ama çayda şeker attığım için ağır geldi. Onu evde yersin. Bisküt de yedim ya, ağır geldi. Bekler çocuğuna gittiler aldı. Aynen. Çocuk gelince çocuğuna gitti köpek. Olanları demek öteberi de götürüyor oraya. Karavan çok rahat oluyor ya, vallahi. Çok keyifli, rahat. Hep hayal ediyoruz değil mi? Ne zaman olacağız, nasıl olacağız? Aynen. Allah herkese nasip etsin. Annemi götüreceğiz buraya.
Kız der köpekler yürüyor bir şeye geldi der. Telefon gelmeseydi sabaha kadar oturduk yatar. Yarın 3'e kadar buradaydık. Ama ne yapacağım? Onlar da zor durumda kalmasın. Dolapta biraz çalışmış olduk. Dolabın içini boşaldım. Eşyalar kalsın yarın taşırız. Ama ihtiyacın olanlar alsın sen. Gerisi kalsın. Sular muları yarın alırız. Sen yarın 4'te gidiyorsun değil mi? Şunun renginin güzelliğine bak. İyi ki ateş yakmadık mangala. Mangalı yaksaydık söndüremezdik birden. Aynen. Ben sanki gündüz akşam kadar yorulmuyorum. En azından milli takım maçını evde izleyeceğim. Aynen. Uzatacaksın ayaklarını. Kolayı da cipsi de olsun. Saat 9'a çeyrek var. Ben sana yardım ederim. Kalkalım şimdi çaylamış. Birer bardak çay daha içelim de. Yok 15 dakika daha oturalım. Anca bağlarız şeyi. Bir şey kalmadı ki. Hayır karavanı anca bağlarız. Olsun. Tekerleği olsa kolay oluyor da o tekerleği Emrah'a ver de yap versin. Kapkaranlık her taraf. Çok yavaş git. Yavaş. Nereye taktık? Bir yere taktık.